Bâdâ orèng nè' akaluwarga bi' Allah èkasokanè ta' andi' ana', ta' andi' ana'. Èngghi napa èngghi? Mon Allah kasokan makè ta' andi' lakè ngandung, Ka'. Siti Maryam dulu. Bahkan Siti Maryam andi' lakè nè. Dhâddhi, mon Allah nèka kasokan, sabâb nèka èlang, hadirin. Sabâb nèka èlang. Mangkana dâ' remma jâwâbbhâ malaèkat ketika Siti Maryam bermunajat, "Qalat rabbi anna yakunu li waladun wa lam yamsasni basyar." Qala kadzalikillahu yakhluqu ma yasya'. Idza arada syai'an an yaqula lahu kun. Ta' karo nèka mon Allah kasokan. Kèng ghulâ bân sampèyan ta' bisa kun fayakun nèka. Kodhu bâdâ sabâb ghâllu. Mon terro bârâs sè lapar kodhu ngakan. Sanèka lho, mon terro bârâs arjhâng kodhu ngènom. Mon terro salamet, ya kodhu asarat salamet. Sè aberri' salamet Allah, ghulâ bân sampèyan asarat yang rèng Madhurâ. Dhâddhi kodhu bâdâ sabâb sè èkalako. Mangkana ngangghuy akèk, bhunten ta' sirik. Salama ghulâ bân ajunan ta' parcajâ ka akèk. Ngangghuy jimat, bhunten ta' sirik. Karna ghulâ bân sampèyan ta' parcajâ ka jimat. Entar ka bhuju', mènta è attassa bhuju', bhunten ta' sirik. Karna ghulâ bân ajunan bânnè mènta ka bhuju', tapè mènta dâ' Ghustè. Jelas, ngghi? Pon. Mertung nèka. Nèka ta' èbi' syafaat nèka. Nomor dua, pasèra orèng sè ta' èberri' syafaat? Sè nomor dua, al-mukadzdzibina bis-syafa'ah. Orèng sè ta' parcajâ dâ' ka syafaat. Dhâddhi, mon pas èkabâlâ budiyân orèng bisa ètolongè, bi' bhuju' bisa èghibâ, bi' Kanjeng Nabi bisa èghibâ, bi' Qur'an bisa èghibâ, bi' bulân Ramadan bisa èghibâ, bi' Qur'an bisa èghibâ. Ta' kèra ra apa ca'na ngamalla dhibi'. Mon pas bisa maèn bâ'-ghibâ'ân, cè' ta' osa abhâjâng la akantèng bhâi budiyân. Lè orèng sè ta' parcajâ dâ' ka syafaat nèka ta' èsyafaatin. "Man kadzdzaba bis-syafa'ati falaisa lahu 'alaiha nasib," ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi. Pasèra orèng sè aghândhâkaghi dâ' ka syafaat, orèng sè ta' parcajâ dâ' ka partolongan arè kèyamat, maka è arè kèyamat budiyân ta' mèlo bâgiyân. Sè laèn ètolongè kabbhi, sè lo' parcajâ nga'-nganga'an. Insyaallah, mon ghi' anyama rèng Madhurâ nè parcajâ kabbhi. Buktèna, rèng Madhurâ amolodhân. Bhender? Mè' amolodhân ghulâ bân sampèyan. Syafaat sè èarep, Pak. Molodhân bânnè ta' rajâ Madhurâ nèka biayana. Mala berkat nèka adâ' berkat sè lebbi rajâ dâri berkat rèng Madhurâ nèka. Jhâ' bâdâ berkat èberri'in korongnga mano' tong-ngèdângan. Bâh, bâdâ kan? È TikTok kassa. Mano' kan ngibâ dhibi'. Dhâddhi, la, bâdâ maksodda mano' èmellèyaghi mano' dhibi' dâ' iyâ. Oh, la torot kan. La kan èberri' korongnga dhor sè TikTok ro kan. Lagi mano'. Jhâ' bâdâ berkat èberri'i kasor tong-ngèdângan, ya Allah. Jhâ' bâdâ berkat panè pèkol tèghâl buwâ ghentang. Abâ' ghi' ta' Madhurâ nèka. Ma' tèghâ jâ-ngajâ molodhân ghulâ bân ajunan, tèghâ cè' bânnya'na biaya sè èpakalowar. Sèttong sè èarep ghulâ bân sampèyan. Ghi-rogi bân taon nèka langkong. Kèng budiyân kaulâ bân ajunan mè' èghibâ bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Mangkana, neng pamaosan fi hubbi, secara jujur kaulâ bân ajunan èdhâbuwâghi, "Narjus syafa'ata min Muhammad, lau kunna nartakibul muharram." Allahumma sholli. Dhâddhi lakar kèng syafaat sè arep. Berarti kaulâ bân ajunan parcajâ ka syafaat. Bânnè coma parcajâ, ngarep kaulâ bân ajunan dâ' ka syafaat. Orèng sè ta' parcajâ dâ' ka syafaat, dâ' ka budiyân ta' kèra ètolongè. Sèra, sèra saos ta' bisa nolongè. Sè lèma' nèka lho, Kanjeng Nabi, Al-Qur'an, bulân Ramadan, malaèkat, orèng soleh, kadhi bhuju' nèka ta' kèra ngibâ ka orèng sè lo' parcajâ ka syafaat nèka. Insyaallah kaulâ bân ajunan salamet. Amin. Sè nomer tello', pasèra orèng sè budiyân ta' kèra mèlo dâ' ka syafaat ka'dinto, hadirin. Sè nomer tello', al-ihdats fid din. Orèng sè abâi-ghâbâi è dâlem aghâma. Orèng sè ngalako kalakowan sè kalakowan ka'dinto tadâ' asarra, tadâ' dalilla, tadâ' asal usulla dâri syariat Islam, hadirin. Orèng sè abâi-ghâbâi è dâlem aghâma, maka ka'dinto bhâkal jhâu dâri syafaat budiyân. Lah, ketika abahas al-ihdats nèka, nyar-nganyar è dâlem aghâma, abâi-ghâbâi è dâlem aghâma nèka, Sè dhâddhi sasaran ghulâ bân ajunan polè. Ghulâ bân ajunan ngèkholè èkabâlâ abâi-ghâbâi è dhâlem aghâma. Padahal Kanjeng Nabi nèka ngèkholè Siti Khadijah, hadirin. È ka'dimma katerranganna? Tèngghu neng kètab Sahih Bukhari. Siapa yang bercerita? Sayyidatuna Aisyah. Kadhi napa ca'èpon Siti Aisyah? Nabi Muhammad setiap kèngèng sataon dhâri wafatta ajunan, Ghustè. Nabi Muhammad setiap sataon dhâri wafatta ajunan Sayyidatuna Khadijah, Nabi Muhammad ka'dinto yuksiru dzikraha wa rubbama dzabaha syata fayuqatti'uha a'dha'an wa yub'itsuha li sadaqaiki Khadijah. Setiap kèngèng sataon dhâri wafatta Siti Khadijah, Kanjeng Nabi ka'dinto nyambelli embi'. Embi' ka'dinto èghel-togel, èpanè'-kènè'an, pas èterraghi ka tatangghâ, ka ca-kancana Sayyidatuna Khadijah. Napa nèka? Rebbhâna Siti Khadijah. Pas Nabi Muhammad sambi acarèta ka bhâghusna Siti Khadijah. Ènga'-kènga'è polè Siti Khadijah. Mangkana mangkèn pan sè ollè sataon pas bâdâ bacaan mengenang 1 tahun. Memperingati. Memperingati ini memperingat, ma' lè enga' polè. Mengenang nèka enga'-kènga'è polè. Nabi Muhammad setiap kèngèng sataon èbâca ka bhâghusna Siti Khadijah, ma' lè èkènga'è polè, pas èsodâkowèn. Bilâ? Setiap kèngèng sataon. Nabi Muhammad setiap sataon entar dâ' ka kobhurân syuhada Uhud. Nèka haul, hadirin. Iyâ, mon nyarè hadis sè pas bâdâ terop, bâdâ sound system, bâdâ kamerana, bâdâ nang, iyâ tadâ', Ka'. Maghi sampè' kiamat korang 2 arè, ta' kèra mangghi mon pas bâdâ acara Kanjeng Nabi nyèwa korsè. Lah kan mangkèn sanèka orèng dhâddhi noro' Kanjeng Nabi nèka pas kodhu persis bân sè bâdâ lambâ'. Noro' Kanjeng Nabi nèka ca'èpon ulama, secara makna nèka padâ nèka ampon noro', hadirin. Kanjeng Nabi ajubâ'ân, orèng pasongsongan asarongan. Lah nèka bânnè pas bid'ah polana sampèyan ta' ajubâ'ân, bhunten. Jubah nèka untuk nutupi aurat. Maka ajunan asarongan nèka ampon noro' Kanjeng Nabi karena sampèyan kalabân asarongan nèka nutupi aurat. Mon pas kodhu ajubâ'ân kabbhi, ya lo' bisa. Kanjeng Nabi nèka è padang pasir, ajubâ'ân ma' lè simpel, pasongsongan ajubâ'ân, marè ajubâ'ân pas majâng kan tabârângka' ka tengnga tasè' sampèyan. Mangkana bhuju' nèka napa-napa polè odi'na sèdhâna bhâi ka'dinto mapolong orèng sè asapèsa. Sèdhâna nèka. Tapè ghulâ bân ajunan sè asapèsa èpakompol sa'at mangkèn. Ghulâ bân ajunan odi'na mapèsa orèng sè along-polong. Kan bhidhâ nèka. Èngghi, kan? Bhuju' nèka sèdhâna saos mapolong orèng sè asapèsa. Lah ghulâ bân sampèyan ghi' odi' saos mapèsa orèng sè along-polong. Apana polè matèna ghulâ bân sampèyan dhâddhi jhârângkong. Makana lebbi ghu'-lagghu' ngadhebbhin pesta demokrasi nèka. Dan ghulâ selalu berpesan di mana-mana, jaga persaudaraan. Ta' padâ pèlèyan, ya torè. Sè penting ta' ollè ajhubâ'-jhubâ'aghi antara sèttong bân laènna. Dhâddhi padâ bân rèng ngocol lajângan, lajânganna dhibi' torè olor, sè penting dhing orèng jhâ' ambât. Sè cocok torè alem, dhing orèng jhâ' bâ'-jhubâ'aghi. Jelas? Karena mangkèn nèka bâk molaè mamanas pon. Kita belajar dari kejadian 2019. È 2019 nèka bânnè coma kasus tatangghâ atokar bân tatangghâ, sampè' bâdâ kasus terjadi lakè binè atokar pas sampè' atellak gara-gara sè lakè bân sè binè pèlèyan ta' padâ. Sè lakè mèlè wo-wo, sè binè mèlè wi-wi-wi. 2019 jangan sampai terjadi lagi. Ghi. Torè ghulâ bân sampèyan, masalah kèng ta' padâ, ya kodhu ta' padâ, jhâ' rèngan tello' pèlèna soro padâ dâ' remma. Sè penting dhing orèng jhâ' bâ'-jhubâ'aghi, dhing dhibi' la alem, dhing orèng jhâ' li-ghuli. Noro' ghuru bâng-sèbâng, istikharana mungkin èn-laèn, petunjung Allah nèka èn-laèn. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan ta' osa la'-nyala'aghi. Sè ka'emma sè èkayakinin, soddhu. Ta' bisa nyoddhu è lowar, nyoddhu è dâlem. Bânnè maksodda è dâlem. Wahaha. Bahaya rè, Bu. Mandhâr bi' Allah èpasalametta, ènggi. Bân sèra'a saos sè dhâddhi pamimpin kaulâ bân ajunan, torè du'aaghi. Sèra'a saos sè dhâddhi, mandhâr dhâddhi pamimpin sè tako' dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka permasalahannya sebenarnya. Yang menjadi permasalahan, pemimpin kita ini takut sama Allah atau tidak. Mon la tako' ka Allah, sè kamma bhâi, insyaallah bhâkal saè. Mangkana du'aaghi, "Waj'alna lil muttaqina imama," ya Allah, samoghâ'â sè dhâddhi imam kaulâ bân ajunan tamaso' orèng-orèng sè tako' dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Nèka mon la tako' ka Allah nèka aman, Ka'. Aman. Kalakowan haram nèka ta' kèra tomèbâ. Mangkana orèng akabin, ka'dinto neng kètab-kètab fikih èdhâbuwâghi, mengacu kepada hadis baginda Rasul, "Mon bâdâ rèng lakè' abinè, rèng binè' alakè, idza tazawwajal abdu faqad istakmala nisfad din." Mon bâdâ orèng lakè' abinè, rèng binè' alakè, nèka ampon samporna saparo aghâmana. Tapè Kanjeng Nabi èterrossaghi, "Falyattaqillaha fin nisfil baqi," aghâma nèka ma'lè samporna èpakon tako' ka Allah. Jadi, ternyata aghâma nèka dibangun dengan dua garis besar. Yang pertama, perkawinan, yang kedua, takut kepada Allah. Jadi, manossa odi' nèka, dua nèka jâgâ. Perkawinan itu 50% dari agama, takut kepada Allah itu 50% dari agama. Bi' ulama èbahas. Anapa mè' duwâ' nèka dhâddhi sampornana aghâma, akabin bân tako' ka Allah? Bi' ulama èbahas, anapa mè' perkawinan ka'dinto saparo aghâma? Anapa mè' tako' ka Allah nèka saparo aghâma? Ca'èpon ulama, sè marosak ka aghâma nèka biyasana duwâ' parkara, kan? Kalakowan maksiat terjadi, kalakowan dhusa terjadi, ka'dinto gara-gara duwâ' nèka sebabbhâ. Sè partama, gara-gara tabu', gara-gara dhâ'ârân, gara-gara dhunnya, gara-gara pèssè. Marghâna tabu', tèngghu bi' sampèyan. Di mana ada kriminal, di mana ada kejahatan, pasti faktor utamanya marghâna tabu' nèka. Sè nomer duwâ', è bâbâna tabu'. Iyâ, makè sè tabu' nyaku ta' bahaya. Bahaya kabbhi duwâ' nèka, Ka'. Mangkana orèng ketika abinè, "Idza tazawwajal abdu faqad istakmala nisfad din." Mon la abinè, aghâma nèka samporna saparo. Arapa? Sè è bâbâna tabu' aman. Tao makè abinè tako' pagghun ta' aman, lha jiyâ. Maka falyattaqillaha fin nisfil baqi, mon la aman sè è bâbâna tabu', dhing tabu' nèka jâgâ kalabân cara tako' dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Duwâ' nèka, sombherra dhusa duwâ' nèka. Mon bânnè marghâ rèng lakè' rèng binè', pastè marghâ urusan dhunnya, hadirin. Tèngghu bi' sampèyan. Napa'a saos kriminal, pastè abâli ka duwâ' nèka. Mangkana, nèka kan la akaluwarga kabbhi nèka, anyo'on ka Allah mandhâr tako' dâ' Allah. Pamimpin-pamimpin kaulâ bân ajunan mandhâr dhâddhi pamimpin sè tako' ka Allah. Amin. Mon la èkaandi' duwâ' nèka, maka aghâma nèka bhâkal samporna. Mon la samporna, maka insyaallah kaulâ bân ajunan bhâkal salamet è akhèrat. Mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin. Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, dhân kaulâ bân ajunan mangkèn entar dâ' ka Bhuju' Agung Ali Akbar. Ka'dinto sè partama, è dhunnya dhân kaulâ kèng ngamponga paraddhu dengan istilah yang disebut wasilah. Wasilah ka'dinto aghâbây perantara, hadirin. Dhâddhi kaulâ bân ajunan ngampong dâ' ka asmana bhuju' sè ampon èkennal è langngè', ma'rufun fis sama', kaulâ bân ajunan anyo'on ka Allah kalabân ngèbâ asmana orèng sè terkenal ka'dinto. Sehingga kaulâ bân ajunan ketika ngèbâ asmana orèng sè terkenal, maka kaulâ bân ajunan ghâmpang paraddhu. Hadirin, ghâmpangnga kaulâ bân ajunan mon ajhuwâl kalender. Ajhuwâl kalender. Mon sè èpasang fotona Kholil Yasin, napa-napa polè kèng mellè, èbâghi orèng ta' endâ'. Èngghi, kan? Mosè ngoca' èngghi ongghu jâ, kan? Ènjâ paddheng ngajhâlo' paju, kok. Orang jual kalender, hadirin. Kèng mon sè èpasang fotona Kholil Yasin, ca'èpon ghi' bhuru napa-napa polè kèng pas èsoro mellè. Èsoro aotang orèng ta' ghellem. Èbâghi bâriyâ ka bhâi nampa. Èsabâ' è roma dhâggi' kèng èntarè tèkos fotona. Kèng mon foto nèka sè èsabâ' fotona As-Sayyid Muhammad ibn Alawi ibn Abbas Al-Maliki, hadirin. Kèng mon sè èpasang foto nèka tarompa Nabi Muhammad. Kèng mon fotona kalender nèka surban Nabi Muhammad. Napa-napa polè orèng ka'dinto kèng èparèngè, èsoro ngobângè nèka la orèng ngala' ghândhuwâ, hadirin. Apa-napa? Bâdâ bhârâng sè paraddhu è ghâmbhâr nèka. Dhâddhi, kaulâ bân ajunan sampèyan aghâbâyâ kalender. Mon sè èpasang fotona romana sampèyan, ta' èbelli bi' orèng, Ka'. Kèng mon sè èpasang fotona Masjid Nabawi, sè èpasang fotona Ka'bah, sè èpasang fotona Masjid Quba, pas Pas èpajhâjhâ ka orèng, paju kalender nèka. Ma' paju. Aketthèng dâ' ka ghâmbhâr sè paraddhu, makè la kalender sampèyan noro' paraddhu, padahal sè andi' kalender sampèyan. Padâ kaulâ bân ajunan nèka. Kaulâ bân ajunan ka'dinto hadirin mènta dhibi' ka Allah. Apa? Bânnè kèng ta' ètarèma, Ka'? Ètarèma. Kèng abit sè èberri'â. Èngghi napa èngghi? Malah dulu ada salah seorang ulama namanya Asy-Syaikh Ibrahim ibn Adham. Toman ètanyaè sareng sèttong ahli Basrah, "Ya Ibrahim, Allah nèka adhâbu ca'èpon, 'Ud'uni astajib lakum.' Mènta'a sampèyan kabbhi bi' kaulâ èparèngana. Allah ajhânjhi bhâkal èparèngana. Tapè anapa kaulâ bâlâmbâ' nèka mènta mè' ta' lem èberri' bi' Allah? Allah ca'èpon aparèngana." Dhâbuna Asy-Syaikh Ibrahim bin Adham, "Qad matat qulubukum fi asyrati asya'." Mon ta' aberri' bânnè Allah sè ta' aparèng, kèng atèna kaulâ bân ajunan, atèna kaulâ bân panjhennengngan, ca'èpon Asy-Syaikh Ibrahim, ka'dinto matè. Dhâddhi mon ta' èberri', bânnè kèng marghâ Allah sè ampon nolajâni jhânjhi, dâ' remma sè dâpa'a du'a ketika du'a ka'dinto berangkat dâri atè sè matè, hadirin. Dhâddhi mangkèn ka'dinto sè bânnya' matè nèka atè kaulâ bân sampèyan, ondher dilla budhu, budhu busina. Mon bhuju' lambâ' nèka, odi'. Apa napa sebab? Karna bhuju' nèka pastè ta' lebur ka dhunnya. Kaulâ bân sampèyan termasuk sè neggu' mik, cè' lebur pèssè. Èngghi napa èngghi? Jhâ' mon ètanya'aghi pèlèyan, mèlè sapa presiden, Ka'? Ya, ta' noro'a cekcek, noro'a tèkos. Ta' noro'a 50, noro'a 100. Tapè nèka Bhângkalan, Bhângkalan. Mon è kanto insyaallah ngèrèng kèyaè. Ta' èngghi? Mon è kanto ètanya'aghi, "Noro' sapa, Ka'?" "Bâ, ko' rèng awam, Cong. Apa cang ghuru adhânte'a kèyaè? Pala cang kèyaè mèra, ko' noro'a mèra. Cang kèyaè biru, noro'a biru." Ma' ghellâ' sampèyan. Padâ bhâi ko'. Maksod ta' adhânte' pakonan dâri kèyaè, sanèka lho. Masa' jhubâ' paèghibâ ajhâlâ bi' sampèyan? Jelas-jelas, ghi. Nabi Muhammad adhâ'âr nèka tiga jari, tello ghârighi'. Ca'èpon ulama, èngghi tello ghârighi' sè èdhâ'âr Kanjeng Nabi nèka roti korma, tello ghârighi'. Èpasongsongan moronggi, ya pamèrèng èro', Bu. Jelas-jelas, ghi. Dhâddhi, bânnè, Pak, Kanjeng Nabi. Dhâddhi, bi' ulama, maksodda Kanjeng Nabi adhâ'âr tello ghârighi' nèka napa? Nunju'aghi Kanjeng Nabi nèka mon adhâ'âr ta' bânnya'. Sesuai kalabân dhâbuna Kanjeng Nabi, "Nahnu qaum la na'kulu hatta naja' wa idza akalna la nasba'." Kami itu kaum yang tidak pernah makan kecuali kami lapar, dan ketika kami makan tidak sampai kenyang. Oh, berarti Kanjeng Nabi adhâ'âr tello ghârighi' nèka nunju'aghi Kanjeng Nabi mon adhâ'âr ta' bânnya'. Dhâddhi sampèyan makè ngangghuy lèma ghârighi' mon adhâ'ârâ dhiddhi' nèka noro' Kanjeng Nabi. Makè tello ghârighi' mon satalam è kaduwâ èghemmet. Jelas, jelas, ya? Karena mangkèn, bah, sanèka, bah, kabbhi bid'ah. Ya, mon bid'ah, makè neng è pasongsongan rè bid'ah. Bilâ Kanjeng Nabi neng pasongsongan, lem? Èngghi, kan? Apa kodhu noro' Kanjeng Nabi? Lha Kanjeng Nabi sè neng kanto lambâ'. Ya, ngallè ka Madinah kabbhi, mayu. Juwâl sepèda ghântè onta. Kan bi' nèka mangkèn pahatokar è man-ka'dimman. Kanjeng Nabi, sèttonga akonot, sèttonga ta' akonot. Èkatokar, hadirin. Padahal Ibnu Taimiyah yang menyatakan, "Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqnutu ahyanan wa lam yaqnut ahyanan." Kanjeng Nabi nèka sobbhu tor kadhâng akonot, tor kadhâng ta' akonot. Ya, mangkèn pengikutnya Ibnu Taimiyah ngoca'aghi akonot nèka bid'ah, hadirin. Padahal Ibnu Taimiyah adhâbu saka'dinto. Ibnul Qayyim Al-Jauzi menyatakan dalam kitab Ar-Ruh, juga Ibnu Taimiyah dalam kitab Al-Fatawa menyatakan, "Man hallala wa ahda thawabahu lil mayyit yanfa'uhu." Sèra orèng maca la ilaha illallah, pas ghânjhârânna èsadhâkaaghi dâ' ka mayyit, maka ka'dinto bisa aberri' manfaat. Lah, pengikutnya Ibnu Taimiyah mangkèn ngoca'aghi ghânjhârân nèka ta' dâpa' èkèrèmmaghi. Mangkana lambâ' bi' Gus Dur ketika bâdâ tanya ghânjhârân ta' dâpa' nèka lo' ghin mokka'aghi kètab bi' Gus Dur. "Ya, Gus, orang NU Madura itu kok baca tahlil, kirim Yasin. Lu masa kirim Yasin itu nyampe ke kuburan? Masa orang ngirim Yasin ke kuburan dâpa', Gus?" Can Gus Dur, "Dâpa'." "Ma' ètemmo, Gus?" "Engko' mon ngèrèm Yasin lo' toman èpabâli rèya." JNT bhâi. Ghu ta' karo pegawai negara. Pos. Kassa' mon rèm-ngèrèm sampèyan mon ta' dâpa' abâli, kan? Masa' malaikat rahmat nèka pegawai Allah nèka lho. Malaikat rahmat ngèbâ ghânjhârânna sampèyan ta' dâpa' apa ta' èpabâli. Lha mon sampèyan maca Yasin, marè maca pas marèna bâdâ malaikat ngèbâ budhek. Nah, tèngko tako' malaikat maot, yâ. Dhâddhi, kaulâ bân ajunan hadirin, ittiba' li Rasulillah nèka bi' ulama kadhi ghellâ', Kanjeng Nabi nèka asiwak ngangghuy kaju arok. Kaju arok kaju siwak, tapè kaulâ bân ajunan ngangghuy Pepsodent bân Ciptaden, sè penting niat siwak nèka jhughân ollè ghânjhârân bân èkoca'aghi ittiba'. Sanèka la. Jelas, ghi? Malah napa-napa polè ngangghuy siwak, ngangghuy Ciptaden Pepsodent, ngangghuy lengnganna kalambhi nèka lho. Kor niattaghi siwak, nèka ollè ghânjhârân bân èkoca' ittiba' li Rasulillah. Ngangghuy sarong nèka lho, sanèka. Kèng mon manjheng jhâ' pakattas sarong, tako' siwak sèttongnga kalowar ènggi. Serrèng mangghi kaulâ masjid, pana bhâjâng apa èpakattas nèka. Iyâ, neng-neng dâ'-adâ', mon pas neng di-budi, jhâ' bânnya' sè kalowar siwakka. Jelas, jelas ènggi. Karena mangkèn nèka tokar, kan? È Bhângkalan nèka tokar, tarawih 20, atokar bân tarawih 11. Lha cangkulè jhâ' padâ tarawih atokar, sè la abhâjâng Isya ètorot. Kan tabhâlik nèka. Torè kaulâ bân ajunan, parkara-parkara sè kadhi ka'dinto masalah bâdâ perbedaan, hadirin. Selama perbedaan itu masalah furu'iyah, torè kaulâ bân ajunan ta' osa atokar. Kèng mon bâdâ sè ngoca' bhâjâng ta' wajib, Ka', lha nèka tok-tok cèthagghâ kambuli. Mon karo masalah sèttongan, endâ' atahlil torè atahlil, lo' endâ' neng-neng è bengkona. Sè atahlil ollè berkat pènta molèna, kan nyaman nèka. Ta' osa atokar kaulâ bân ajunan. Masalah kèng ta' padâ biyasa, hadirin. Lha, empa' madhab nèka, ulama madhab nèka empa' kaulâ kar padâ, Imam Malik, Imam Syafi'i, terus Imam Abu Hanifah, Imam Ahmad bin Hambal nèka kaulâ kar padâ. Tapè bhunten, hadirin. Imam Ahmad ibn Hambal ketika asholat dâ' masjid Imam Syafi'i, akonot, hadirin. Bhunten biyasa, ngarghâi. Jelas. Biyasa. Bânnè pas toko Imam Maliki bân Imam Syafi'i nèka ta' padâ pendapat. Kaulâ serrèng ngabâlâ, serrèng ngabâlâ cettan kaulâ. Ca'èpon Imam Malik nèka setiap kotoran hewan nèka noro' ka hewanna. Dhâddhi mon hewanna kennèng dhâ'âr, kotoranna padâ kennèng dhâ'âr kèya. Soccè. Mon hewanna ta' kennèng dhâ'âr, kotoranna najjhis. Ca'èpon Imam Syafi'i, bhunten. Pokok mon la kotoran nèka mustaqdzar, napa'a bhâi najjhis mon la kotoran. Ombâr dinapa'a bhâi mon la kotoran, nèka pagghun najjhis. Tetapi kaulâ bân sampèyan meskipun madhab Imam Syafi'i, kaulâ bân sampèyan noro' Imam Malik ternyata. Torè, kaulâ bân ajunan pas pendapat, ya enjâ', taèna apa'a bhâi najjhis, apa ajjhis-najjisan, taèna bhânteng èpaghemmet bi' kaulâ bân sampèyan. Taèna cakalan ta' èbuwâng, jhuko' ngèghuring. Apa? Mon kaulâ bân sampèyan noro' pendapat Imam Syafi'i, makè taèna bhânteng najjhis. Taèna cakalan najjhis. Tapè kan enten kaulâ bân sampèyan. Ènggi mon bhânteng bân cakalan ghi' bisa buwâng. Mon pas dingkèndhu ya bâdâ remma, kan. Malah mon kèndhu jhâ' sè nyaman taèna rowa lakar. Bhâi. Ènggi coba buwâng taèna ghu nyaman kèndhu jâ. Ènggi, kan? Ènggi kabbhi, ya. Sè nomer dua, hadirin, kaulâ bân ajunan kalabân nyalèkè' dâ' ka Bhuju' Agung Ali Akbar ka'dinto. Dan kaulâ bân ajunan kèn ngarep budiyân è akhèrat mandhâr èghibâ bi' Bhuju' Agung Ali Akbar dâ' ka sowarghâna Allah. Dan kaulâ serrèng madâpa' è man-ka'dimman. Jangankan Bhuju' Agung Ali Akbar, mukmin padâ mukmin nèka lho. Kaulâ bân ajunan sakanca'an nèka lho. Nèka budiyân bisa aberri' syafaat kalabân idin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makana ca'èpon Kanjeng Nabi, "Istaksiru minal ikhwan, fa inna likulli mu'min syafa'ah yaumal qiyamah." Pabânnya' ca'-kanca'an, pabânnya' kennalan bân orèng, karna budiyân dâri mukmin sèttong ka mukmin laènna ka'dinto bisa nolongin è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân idin Allah. Siapa yang mempunyai predikat soleh, orèng bhâghus, tako' ka Allah, semma' ka Allah, budiyân bisa ngibâ kancana èghibâ dâ' ajunan Allah. Napa-napa polè keluarga, tatangghâ nè bisa èghibâ. Mon sakanca'an kaulâ bân ajunan sè pentèng soleh bisa ngibâ ka sowarghâ, napa-napa polè Bhuju' Agung Ali Akbar nèka, Bu, cè' èghibâna kaulâ bân sampèyan budiyân ka sowarghâ bi' bhuju' nèka. Sè pentèng mangkèn kodhu bâdâ sambungan. Nomer dua, kodhu bâdâ sombhângan. Mangkè asambhung mon ta' asombhâng. Tapè bhunten, nyombhâng kabbhi, ta' ènggi, Bu? Mangkana ghellâ' èmatorè sakalangkong sareng Ki Suparman, mator sakalangkong, dâ' sadhâjâ sè nyombhâng, otabâ sè ghi' nyombhângnga taon dâteng sè mangkèn ta' aberri' sakalè, ka'dinto. Bhunten aberri' kabbhi, sombhângan nèka ta' kodhu dhunnya, entar nèka nyombhâng. Ta' ènggi, Ka'? Hadir nèka nyombhâng kompak nyamana. Bân mala mon cè' bhunten ghulâ sombhângan sè palèng rajâ hadirra sampèyan. Mangkè sampèyan aberri' pèssè mon orèngnga tadâ' entar, masa' akandhâ' kadhibi' jhâ' ghulâ bârâs. Allahumma sholli ala Muhammad. Cuman, dân ghulâ mangghi sèttong catatan, hadirin, yang ditulis oleh Asy-Syeikh Nurhan Nasir. Ternyata budiyân nèka bâdâ lèma' orèng, nèka ta' bisa èsyafaati nèka. Dhâddhi, meskipun mangkèn masemma' ka bhuju', meskipun mangkèn nyalèkè dâ' bhuju' nè, lèma' orèng nèka budiyân ta' kèra bisa èghibâ bi' bhuju' nè. Ada lima kelompok, ada lima orang. Lèma' orèng ka'dinto budiyân ta' kèra ètolongè bi' bhuju', ta' kèra salamet bân ta' kèra ollè syafaat, hadirin. Bi' dân ghulâ mangkèn èpadâ apa'a sè lèma' nè. Mandhâr salamet ta' teppa' dâ' kaulâ bân ajunan. Amin. Yang pertama, asyirku billah, orèng sè andi' kalakowan syirik dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Li'anna syirka yamna'us syafa'ah li sahibiha. Karena ternyata kalakowan syirik ka'dinto, hadirin, ta' bisa ngaollè syafaat. Kalakowan syirik nyegghâ syafaat èkaandi' orèng sè andi' kalakowan syirik. Dhâddhi, sèra saos sè andi' kalakowan syirik dâ' ajunan Allah, maka kaulâ bân ajunan budiyân, meskipun mangkèn masemma' ka bhuju', kèng mon syirik dâ' ajunan Allah, bhuju' nèka ta' kèra bisa ngèbâ kaulâ bân ajunan dâ' ka sowarghâna Allah, mandhâr kaulâ bân ajunan èpasalametta. Amin, Allahumma. Sèra sè ènyamaè syirik? Syirik nèka orèng sè aduwâ'aghi Allah, baik secara terang-terangan atau secara samar. Secara terang-terangan, nyembhâ dâ' ka salaènna Allah, nyembhâ dâ' ka patung. Nèka syirik. Hadirin, mangkana patung nèka haram, Ka'. Karena ca'èpon kaidah fikih, "Wa kullu ma yahrumu isti'maluhu haruma ittikhadhuhu." Setiap bhârâng nèka mon èangghuy nèka haram, maka èsabâ' nèka hokomma haram. Mangkana roma nèka mon sampè' bâdâ patung, nèka ta' èmaso'è malaèkat. Dhâbuna Kanjeng Nabi, malaèkat ka'dinto ta' kèra maso'. "La tadkhulul malaikah baitan." Malaikat itu tidak akan masuk kepada rumah fihi kalbun wala surun. Roma nèka ta' kèra èmaso'è malaèkat mon bâdâ duwâ' parkara. Sè partama, malaikat tidak akan masuk kepada rumah yang di rumah itu ada pati'nya. What do you know pati'? Yes, kok. Mon roma nèka bâdâ pati'na, malaèkat nèka ta' kèra maso' ka roma nèka, hadirin. Rèng Pasongsongan pas adhâbu, "Oh, mon dâ'iyâ kana' mayu bu pati' pangkèwètto' malè malaèkat maot ta' entar." Mon malaèkat maot nèka adâ' pantanganna, Ka'. Napa-napa polè karo ghulâ bân sampèyan sè andi' roma, makè patè'è, ngèpatè'è sakalè bi' malaèkat maot. Mon malaèkat maot nèka adâ' pantangan, hadirin. Sè ta' maso' nèka malaèkat rohmah. Mon malaèkat maot pagghun maso'. Jelas? Pagghun maso' malaèkat. Malaèkat nèka ta' bisa èkala-kalè, Ka'. Ta' bisa. Mala bâdâ sè adhâbu, malaèkat maot nèka coma pimpinanna sè sèttong, na' buwâna bânnya', ca'èpon. Padâ bi' malaèkat Mungkar Nakir. Malaèkat Mungkar Nakir nèka ca'èpon ulama nyama jenis, bânnè nyamana malaèkat. Dhâddhi padâ bi' polisi bân TNI nèka lho. TNI bân polisi nèka bânnè kaduwâ ajuta'an, Ka'. Mungkar Nakir nèka padâ. Mangkana jhâ' kobâtèr è songsongan nèka, makè la pas saarè matè 10, ta' kèra pas ta' mèlo Mungkar Nakir pagghun mèlo. Ta' kèra bhândhung malaèkat. Ta' kèra pas, "Man rabbuka?" Dhuli jâwâb, "Cong, aghâr ngallè engko' bhândhung." Tenadâ' bhândhungan. Malaèkat nèka andi' tong-ngèdhângan, padâ bân Rokib Atid nèka lho. Roma sè bâdâ patè'na nèka ta' èmaso'è sareng malaèkat. Polè, roma sè bâdâ ghâmbhârrâ. Mangkana di luar Ahlus Sunnah wal Jamaah ta' ollè roma nèka èberri' ghâmbhâr, hadirin. Èberri' ghâmbhârrâ kèyaè, èberri' ghâmbhârrâ habib. Ta' ollè roma nèka bâdâ ghâmbhârrâ, polana bâdâ hadis, ya. Sementara kita yang firqatun najiyah, manhaj Ahlus Sunnah wal Jamaah, yang dimaksud gambar itu surun lahu dhillun. Sè ta' ollè nèka bânnè kor ghâmbhâr, tapè ghâmbhâr sè metto jâng-bâjângan. Napa? Patung. Nah, nèka sè ta' ollè. Patung nèka bânnè kodhu orèng manjheng dâ' rowa, Bu. Napa'a bhâi, mon makhluk odi' nèka èghâbây conto sè padâ, nèka patung, hadirin. Kan, ta' langkong sapora, ghulâ kan dâ' hokom, ta' ènggi, Ka'? Dhâddhi tako' bâdâ sala sèttong teppa' ka sampèyan ta' langkong. Biyasana ghulâ romana orèng nèka ampo mangghi bâdâ dalam kolam renangan, pas bâdâ ko'-dâlko'an biyasana, kassa'. Kassa' patung dâlko' kassa'. Biyasana bâdâ è attas ghentèng, è attas pas bâdâ ellang, bâdâ ellangnga kassa' èkoncong ghentèng. Kassa' jhughân patung, hadirin. Boneka, patung kèya, Bu. Kecuali è roma nèka bâdâ na'-kana' binè' kènè' sè ghi' ta' bâlik, baru boneka nèka dhâggi' hokomma ollè. Kèng mon tadâ' na'-kana' binè' kènè', maka boneka nèka hokomma haram. Otabâ bâdâ na'-kana' kènè' tapè lakè', pagghun haram. Arapa mon binè' nèka mè' ollè? Litarbiyah. Polana na'-kana' binè' nèka ghu'-lagghu' bhâkal latèyan ngembhâna. Mangkana bâgi kènè' ollè sanèka. Bukan, kan, iyâ, ghu'-lagghu' bhânto. Ènggi, kan? Ta' kèra burung. Jhâ' makè tèdung tengnga malem mon ana' nangès pagghun jâgâ sampèyan. Èkala' pas èteppettaghi. Ambu sè nangès jhâ' èlongnga sè. Ta' nènga nyabâna, ngella terpa' kabbhi èlongnga. Bhângkalan, mon è kanto lo' ngoca'a. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi orèng sè andi' kalakowan syirik dâ' ajunan Allah, maka kesyirikan itu, hadirin, akan menghalangi syafaat. Sehingga orèng sè andi' kalakowan syirik, budiyân ta' kèra bisa ètolongè bi' sèra'a saos. Hadirin, è Bhângkalan, entar ka kobhurân syirik. Dâ' remma è Bhângkalan. Ngangghuy akèk syirik. Ngangghuy jimat syirik. Kaulâ madâpa' è man-ka'dimman è Bhângkalan. Bhunten, entar ka kobhurân nèka mon mèntana ka Allah pagghun ta' syirik. Asello'an akèk nèka bhunten ta' syirik. Sè pentèng kaulâ bân sampèyan ta' parcajâ ka akèk. Ngangghuy jimat nèka bhunten ta' syirik. Sè pentèng kaulâ bân panjhennengngan parcajâna dâ' Ghustè Allah. Mangkana mon sampèyan andi' sebbhu' biru, napa-napa ollè biru, makè dongker angghuy, Ka'. Bhunten ta' ponapa, hadirin. Sampèyan andi' akèk, Bu, napa-napa ollè nè'-kènè' padâ bân nèka, makè padâ bân tellorra bânnya' angghuy. Mon tanya'aghi orèng, "Bâto apa jâ, Ka'?" "Arè pecca dâi, Cong." Ta' parcajâ, dânna'an kaadâ' ko'. Mon ta' bhuntes bân thak-cèthak jâ. È Bhângkalan syirik, hadirin. Ada tiga kecamatan sè ta' endâ' syirik, parcajâ ka akèk. Lha, kaulâ bân sampèyan ghulâ kar parcajâ ka akèk, ghulâ kar parcajâ ka jimat, kèng kalabân sabâb jimat, bi' Allah. Kan bi' Allah, kan? Kan ènggi. Bi' Allah kaulâ bân sampèyan èpasalamet, kalabân sabâb jimat, bi' Allah kaulâ bân sampèyan èpategghu. Kan bi' Allah. Makè ngènom aèng padâ kaulâ bân sampèyan. Ngènom aèng nèka bânnè aèng bisa mabârâs arjhâng. Kalabân sabâb aèng, bi' Allah kaulâ bân sampèyan arjhâng èpabârâs. Kalabân sabâb adhâ'âr, lapar bârâs. Kalabân sabâb tèdung, ngantok bârâs. Kan sanèka kaulâ bân sampèyan. Bâlina kan pagghun ka Allah. Maka mon abâlina ka'dinto ka Allah, salaèn coma sebagai sabâb, ta' ponapa, hadirin. Karena Allah sè adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Wa ja'alna li kulli syai'in sababa fa atba'a sababa." Nèka coma sabâb kaulâ bân sampèyan nèka, kabbhi abâli ka Allah. Apoy nèka ta' panas, sè mapanas Allah. Bhender. Kaulâ bân sampèyan, rèng lakè' abinè, rèng binè' alakè' andi' ana', nèka murni paparèng Allah, Ka'. Kaulâ bân sampèyan coma sabâb. Napa-napa polè karo nèka, jhâ' karo nyabâ' flash disk. Wahahaha. Ngamponga ongghu paraddhuna dâ' ka ajunan ongghu ngamponga. Kan bâdâ lagu sanèka ghi? Makè ta' onèng la ongghu lèkas marè ka' èngghi. Dhâddhi kaulâ bân ajunan kèng ngamponga mangkèn nèka. Ka Bhuju' Agung Ali Akbar kèng ngamponga paraddhu. Karena ketika bhuju' ka'dinto paraddhu kaulâ bân ajunan pas mènta dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka kaulâ bân ajunan bhâkal ètarèma. Hadirin, Muhammad ibn Idris atau yang terkenal dengan sebutan Imamuna Syafi'i radhiyallahu anhu. Imam Syafi'i ka'dinto ngaghungè ghuru asmana An-Nu'man ibn Sabit. Imam Syafi'i nèka jhughân berguru kepada Al-Imam Malik. Cuman, Imam Syafi'i nèka dâ' ka An-Nu'man bin Sabit atau Imam Abu Hanifah nèka tidak berguru secara langsung, tapi aghuru dâ' ka santrèna yang bernama Al-Imam Abu Yusuf Al-Hanafi. Langkong. Kaè dâ' essèna. Oh. Abu èberri'i botol rajâ, makè èkapandhiyâ cokop, jâ. Tinggal bhâi bâbâ saos. Bhâi kalèccèt, Pak, ka sokor, oke, dâk sini. Nèka cè' bukka'i ghibâ molè. Sakalangkong. Oi. Oi, sakalangkong. Allahumma sholli ala Muhammad. Nepa'aken kamma, ghi, pur. Napa, napa? Janda pirang, sapa ngocol janda pirang? Soro molè, Kak, ya, Kak, ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Al-Imam Syafi'i, hadirin, diceritakan, beliau itu berguru kepada Al-Imam Abu Yusuf Al-Hanafi. Si Imam Abu Yusuf Al-Hanafi ini adalah santrinya dari An-Nu'man ibn Sabit atau yang terkenal dengan sebutan Al-Imam Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah ka'dinto sèdhâ sabellunna Imam Syafi'i. Cuman tidak sempat berguru langsung karena Imam Abu Hanifah nèka èokom. Dhâddhi, dhimin nèka Imam Abu Hanifah nèka èokom, Imam Syafi'i nèka jhughân hampir èokom, tapè bi' Allah èpasalamet. Lah, Imam Syafi'i setiap ngaghungè hajat, ka'dinto rabu hadir dâ' ka makamma Al-Imam An-Nu'man bin Sabit. Imam Syafi'i ketika ngaghungè hajat, hadir dâ' ka makamma Abu Hanifah. Imam Syafi'i pas mènta dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, èseddhi'è makamma Imam Abu Hanifah. Ca'èpon Imam Syafi'i, "Setiap dân kaulâ ngaghungè hajat, dân kaulâ hadir dâ' makamma ghuru dân kaulâ Imam Abu Hanifah, dân kaulâ mènta dâ' ka Allah èyeddhi'è makamma ghuru dân kaulâ. Setiap hajat dân kaulâ bi' Allah èparèngè sadhâjâ." Mèntana èyeddhi'è makam. Mènta ka sèra? Mènta ka Allah, bânnè mènta ka makam. Mon mangkèn è Bhângkalan kan èkabâlâ syirik, kan? Angka' tanang è kobhurân syirik. Ma' syirik jhâ' rèngan sè èbâca Allahumma. Mon Allahumma nèka berarti ka Pangèran. Mon dhâbuna Allahumma napa-napa polè karo ngangka' tanang è attassa kobhurân, makè nyono'a ka dâlem kobhurân ta' syirik, kan? Karena mangkèn è Bhângkalan nèka syirik, ka kobhurân nèka syirik mangkèn. Abâ' dhâggi' acara nga' nèka nè, naraka kabbhi nèka. Ontong nèka Sumenep. Maso' sowarghâ. Abu, mon è Bhângkalan. Kèng bi' Allah mandhâr ta' dâpa' ka kanto nèka. Amin, Allahumma. Terros kalangkong polè ghi. Ma' ta' bârângka'. Dhâddhi tawassul ka'dinto, hadirin, bânnè mènta dâ' ka bhuju', mènta dâ' ka Allah, tapè ngangghuy parantara bhuju' nèka. Jelas, jelas, ghi? Dhâddhi bânnè mènta ka bhuju', mèntana ka Allah, tapè ngangghuy orèng sè paraddhu. Padâ bân ghellâ' kalèndhâr ka'rowa. Dhâddhi kaulâ bân ajunan ka'dinto mèntana pagghun ka Allah. Dhimèn pernah bâdâ kajhâdhiyân, hadirin. È Kadur. Pernah bâdâ sèttong orèng ka'dinto mènta sombhângan ngako ponakanna Kè Mosleh Adnan. È Kadur nèka sampè' kalèbunna bhârâng masang, hadirin. Bâdâ ta' andi' pèssè ghellângnga èbâghi, sampè' ollè bânnya' nèka. Dhâddhi ngako ponakanna Kè Mosleh Adnan dâri Sumenep ca'èpon. Ta' onèng Sumenep kemma, manga' dhi kanto bhâi sè entar nèka. Èngghi, dhi kanto bânnè. Bânnè. Billahi. Enjâ' to ko' dhi dinna'. Sehingga è Kadur ka'dinto, hadirin, sampè' bânnya' ollèna pèssè bân bânnya' ollèna emmas. Saamponna molè nèka, kalèbun Bengkes nèka, napa kalèbun Bengkes, napa kalèbun Kadur, pas nelpon ka Kè Mosleh. Marèksanè. "Kèyaè, alhamdulillah, ponakanna sampèyan dâpa' ka kanto ghi' bhuru bân warga bânnya' aparèngè." "Ponakan napa?" Iyâ, cè' ta' andi' ponakan è Madhurâ. Cè' Kè Mosleh kassa orèng Jenggawa Jember, pas ponakanna dhi Sumenep. Ponakanna sampèyan. Bhunten, kaulâ ta' andi' ponakan è Madhurâ. Bâghi bhuru sè ka kanto sèra. Èngghi ta' onèng sèra, po. Ca'èpon ponakanna sampèyan, adâ' orèng aberri' kabbhi, èngghi bânnè salana kaulâ, salana sè aberri'. Hadirin, jhâ' sakènga orèng nèka kal-ngakalè. Ta' kattèng ka Kè Musleh orèng ta' kèra aberri'. Marghâna abhâkta nyamana Kè Musleh. Marghâ asmana Kè Musleh sè èbhâkta, hadirin. Orèng ghu ta' aberri'. Ma' aberri'. Bânnè ngabâs orèng ghânèka, tapè ngabâs polana asma orèng paraddu sè èbhâkta. Padâ ghulâ bân panjhennengngan. Dhâddhi ghulâ bân panjhennengngan mènta ka Allah, malaèkat nè belum tentu kennal ka ghulâ bân sampèyan. Karna ghulâ bân sampèyan nèka majhulun fis sama. È langngè' nèka ta' èkakennalè meskipun è kanto orèng tokang. Sementara bhuju' nèka meskipun è bhumè orèng tadâ' tao, ma'rufun fis sama, è langngè' terkenal. Dhâddhi ghulâ bân ajunan ketika, "Allahumma inna nas'aluka wa natawassalu ilaika bi karomati Bhuju' Agung Ali Akbar." Ya Allah, dân ghulâ nyo'on kalabân kamoljâ'ânna Bhuju' Agung Ali Akbar. Dân ghulâ atawassul, dân ghulâ aghâbây lan-jhâlân kalabân kamoljâ'ânna Bhuju' Agung Ali Akbar. Pasalamettaghi dân ghulâ, ya Allah. Patekka hajâttaghi. Hajât kaulâ bân ajunan bi' Allah ètekkanè, kaulâ bân ajunan èpasalamet. Sabâb akattèng dâ' ka orèng sè ampon paraddu dâ' ajunan Allah. Mangkana, kun ma'allah, fa illam takun ma'allah, fa kun ma'a man kana ma'allah, fa innahu yusiluka ilallah. Kun ma'allah, ya, torè sampèyan entar ka Allah secara langsung. Tapè fa illam takun ma'allah, mon entar ka Allah secara langsung ghulâ bân sampèyan ta' bisa, fa kun ma'a man kana ma'allah. Abhârengnga sampèyan bân orèng sè orèng nèka dâpa' dâ' ka Allah, fa innahu yusiluka ilallah. Karna orèng sè ampon dâpa' ka Allah bhâkal ngater sampèyan dâpa' jhughân dâ' ajunan Allah. Dhâddhi mangkèn ghulâ bân sampèyan mè' entar ka kanto, kèng ngemponga paraddu dâ' ka Bhuju' Agung Ali Akbar, mandhâr kaulâ bân ajunan kalabân kè'-nyalèkè' ka orèng sè paraddu, kaulâ bân ajunan padâ paraddu jhughân. Amin. Kaulâ bân ajunan padâ tekka hajât jhughân. Amin. Kaulâ bân ajunan padâ èpabhâjhrâ jhughân. Amin. Allahumma. Sè nomer dua, hadirin, kaulâ bân ajunan kalabân nyalèkè' dâ' ka Bhuju' Agung Ali Akbar ka'dinto. Dân ghulâ bân ajunan kèng ngarep budiyân è akhèrat mandhâr èghibâ bi' Bhuju' Agung Ali Akbar dâ' ka sowarghâna Allah. Dân ghulâ serrèng madâpa' è man-ka'dimman. Jangankan Bhuju' Agung Ali Akbar, mukmin padâ mukmin nèka lho. Kaulâ bân ajunan sakanca'an nèka lho. Nèka budiyân bisa aberri' syafaat kalabân idin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makana ca'èpon Kanjeng Nabi, "Istaksiru minal ikhwan, fa inna likulli mu'min syafa'a yaumal qiyamah." Pabânnya' ca'-kanca'an, pabânnya' kennalan bân orèng, karna budiyân dâri mukmin sèttong ka mukmin laènna ka'dinto bisa nolongin è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân idin Allah. Siapa yang mempunyai predikat soleh, orèng bhâghus, tako' ka Allah, semma' ka Allah, budiyân bisa ngibâ kancana èghibâ dâ' ajunan Allah. Napa-napa polè keluarga, tatangghâ nè bisa èghibâ. Mon sakanca'an kaulâ bân ajunan sè pentèng soleh bisa ngibâ ka sowarghâ, napa-napa polè Bhuju' Agung Ali Akbar nèka, Bu, cè' èghibâna kaulâ bân sampèyan budiyân ka sowarghâ bi' bhuju' nèka. Sè pentèng mangkèn kodhu bâdâ sambungan. Nomer dua, kodhu bâdâ sombhângan. Mangkèn asambung mon ta' asombhâng. Tapè bhunten, nyombhâng kabbhi, ta' ènggi, Bu? Mangkana ghellâ' èmatorè sakalangkong sareng Ki Suparman, mator sakalangkong, dâ' sadhâjâ sè nyombhâng, otabâ sè ghi' nyombhângnga taon dâteng sè mangkèn ta' aberri' sakalè, kan, Pak. Bhunten aberri' kabbhi, sombhângan nèka ta' kodhu dhunnya, entar nèka nyombhâng, ta' ènggi, kan? Hadir nèka nyombhâng kompak nyamana. Bân mala mon cè' bhunten ghulâ sombhângan sè palèng rajâ hadirra sampèyan. Mangkè sampèyan aberri' pèssè mon orèngnga tadâ' entar, masa' akandhâ' kadhibi' jhâ' ghulâ bârâs. Allahumma sholli ala Muhammad. Cuman, dân ghulâ mangghi sèttong catatan, hadirin, yang ditulis oleh Asy-Syaikh Nurhan Nasir. Ternyata budiyân nèka bâdâ lèma' orèng, nèka ta' bisa èsyafaati nèka. Dhâddhi, meskipun mangkèn masemma' ka bhuju', meskipun mangkèn nyalèkè dâ' bhuju' nè, lèma' orèng nèka budiyân ta' kèra bisa èghibâ bi' bhuju' nè. Ada lima kelompok, ada lima orang. Lèma' orèng ka'dinto budiyân ta' kèra ètolongè bi' bhuju', ta' kèra salamet bân ta' kèra ollè syafaat, hadirin. Bi' dân ghulâ mangkèn èpadâpa'a sè lèma' nè. Mandhâr salametta ta' teppa' dâ' kaulâ bân ajunan. Amin.